Tapeuakhé ka habéh watée, nyoe teumasok dosa beusa. Nah, tapeuawai ka. Laén hai adoe, assalamualaikum. Ka, nyan peucang. Watée peujeuet mata uroe, berarti habéh watée suboh, yaitu jiteubiet watée sadeh. Akhé daripada terbit, terbitlah matahari, ka jiteubiet mata uroe. Maka mendahulukan sembahyang itu setengah daripada dosa besar. Nah, tapeuawai seumayang gohlom trok watée, tapeuakhé ka habéh watée, nyoe teumasok dosa beusa. Nah, tapeuawai gohlom tamong watée, ha, seumayang. Jeuet tamong watée seumayang lé nyoe, sikureueng-kureueng zan. Zan jitamong watée ka sah. Meunyoe yakin ka leubeh sah. Ha, zan jitamong watée. Nah, zan jitamong watée, meunyoe zan geukheun 75% keu yakin. Meunyoe yakin 100% ka nyan. Meunyoe syok 50% keu yakin, 50% keu kon. Oh, nyan bukon, nyan tu, ya. Oh, nyan kon, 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 nyoe kon, nyoe kon, nyoe kon. Nyoe kon, nyoe kon, nyoe. Cok nyoe, nyoe limong. Nah, ya dua ureueng. Nyan tabangai. Dah dua ureueng, dua ni. Dua beliau you. Oh, nyoe bukon. Nyoe lé po. Kon. Nyoe. Kon. Nyoe. Oh, di nyoe. Nyoe tamah lom, kon lom. Nyan kon nyan. Ka. Jadi, apabila tapeuawai dan tapeutakhé watée, nyan dosa besar. Nyoe keuh nyoe tujuan geupeugah watée nyoe. Ah, bék teujadi geutanyoe mon dosa besar. Tapeutakhé watée seumayang. Ada gelah tapeuawai. Ka. Tambéh. Peue makna tambéh? Tambéh adalah peuingat, kata-kata peuingat. Bermula seleubih-leubih kepada Allah Taala, makna seleubih-leubih, seleubih-leubih ibadat kepada Allah Taala. Ha, makna seleubih-leubih nyoe afdal. Bermula seafdal-afdal ibadat kepada Allah Taala, kemudian daripada iman itu sembahyang. Nyang keunan. Ibadat nyang paleng utama lheueh tanyoe meuiman keu Allah adalah seumayang. Karena meunyoe hana seumayang tanyoe, meunyoe geutanyoe hana meuiman, hana seumayang. Ureueng kafé hana seumayang. Tapi watée geutanyoe singoh di pakon kah tamong lam nuraka? Ah, qalu naku minal musallin, karena kamoe adalah ureueng hana seumayang. Ah, ma salakakum fi saqar? Pakon kah keunoe dalam nuraka Saqar? Qalu, jaweueb mereka itu, "Naku minal musallin." Kamoe adalah hana seumayang. Nyan ureueng kafé. Nyang keujeuet, pakon hana seumayang lé ureueng kafé? Karena kafé. Nah, meunan teuka. Geutanyoe lheueh meuiman, seumayang ibadat nyang utama. Cuman karena jih kafé, jih bunoe, jih seumayang, ka hana. Maka watée geutanyoe singoh, seumayang nyang geutanyoe. Kon geutanyoe pakon kah ka tamong nuraka, karena kamoe kafé kon, karena kamoe hana seumayang jih. Pakon hana seumayang, karena kamoe nyan baru kafé. Karena hana seumayang. Nah. Bermula sembahyang pada awai watée teuleubeh afdal, ya. Ha, maka barang siapa mengemudiankan hingga jatuhlah setengah itu di luar waktu, niscaya durhaka ia kepada Allah Taala. Ha. Leubeh awai dan seumayang nyoe leubeh afdal. Allahu Akbar, Allahu Akbar, hu, ka deungon hu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Asya, ataupun Isya, Asya, Maghrib, Suboh. Ha, Isya ladôm na nyang geupeugah na sunat takhir. Na nyang geupeugah sunat takhir. Na nyang geupeugah awai watée seumayang. Na nyang geupeugah sunat seumayang takhir, kira-kira nyoe deungon sitingoh Jawa itu ada seumayang. Ha, seumayang, alhamdulillah. Ha, Rahman. Ha. Oh, hari nyoe, ha, oh, ha. Kiban dia kutakée, dia ureueng teunoe. Ya kan? Maka keuneuk bawa itu. Nya, meunyoe kira-kira watée kutakée tu, meunyoe kutakée tu, berarti geuteumé. Geuteumé watée nyang paih jeuet. Tapi meunyoe dalam ilmu tasawuf, kutakée watée daripada watée seumayang awai, nyan geukira nyoe ureueng hana paih, nyan hana paih. Ureueng paih geutanyoe. Teuma jeuet nyoe ureueng hana paih. Han. Tuhan ka jeuet hari ke? Ka jeuet hari nyan hana teupeue droeneuh. Ka jeuet hari nyan droe ureueng hana paih. Nama tu dong. Han jeuet. Han, tapi ka jeuet hari. Ibarat. Geutanyoe ka kira ureueng hana paih, mantong han jeuet geutanyoe. Tapi hana teupeue droeneuh geutanyoe ureueng ka hana paih. Ya kan? Ha, maka malam nyoe dengan mudahan dan kira nyoe, ha, kupaih malu. Wajib ureueng nyang paih. Seumayang bak awai watée. Ya kan? Di kurung-kurung jih biar dapat takhir. Jambang karena watée jih na nyang bagi pada macam. Watée fadilat, watée jawaz, watée istirahat, dan watée makruh, oh, istirahat makruh tahrim. Ha. Nyan geubagi watée seumayang. Jadi, nyang maksud inoe adalah waktu fadilat, watée awai. Watée awai seumayang. Maka barang siapa tiada tahu, hana muphom lom akan masuk watée, sebab ruduk, ghubarun ruduk atau lainnya, niscaya wajiblah atasnya ijtihad dengan suatu alamat yang sesudah cobaannya, cobanya akan dia seperti mentadarus Quran atau dengan mendengar kokok ayam atau yang sebagainya. Jadi apabila geutanyoe hana tateumé kalon mata uroe, wah, karena ruduk. Karena ruduk. Ka hana takalon. Mata uroe nyang hana takalon. Nyan takalon ngon tanda-tanda laén. Tanda-tanda laén meuseu geutanyoe meunyoe geubuet lam kitab idéh, meuseu na nyoe buet keubunoe. Buet meuseu cok ôn. Dari poh beungoh dan cok ôn, geutanyoe meunyoe ék cok uroe, uroe ka jiteubiet mata uroe, keulincir mata uroe luhô, lheueh meuseu 10 ôn. 10 goe. Jadi uroe nyan, oh, nyoe ka deuh 10 goe. Mata uroe hana deuh. Nyan ka jeuet jak seumayang nyang tanda. Adakala takalon tanda-tanda nyang laén. Meuseu nyoe tabaca Quran, meunyoe inoe juh takheun dari phon idéh bunoe inoe watée, nyoe ka watée luhô. Nyoe ulôn buet Quran. Man pane nyoe buet Quran dari beungoh sampai teupeu. Meusaboh ayat kadang hana. Ya, kayak bilang. Tapi lôn yakin droeneuh ureueng beuet. Na buet Quran, eh? Cuma na sidroe-droe nyang hana. Tapi bèk tameuri malam nyoe. Ya, nyang golom-golom neubuet pernah neubuet, neubuet. Neubuet secara kontinu gitu. Secara berurutan. Artinya dari alif lam mim sampai keudeh, Qul hu. Habis baca, baca nyang bawah keudeh, padum ju, jeuet tabuet. Dalam padum buleuen, padum ju. Ada sithon siju, aja dia nak buet. Sithon siju. Mana daripada hana meugeubeuet ni? Ka 20, ka 50 thon siju bala. Nah, 50 thon ka umu lôn, paléng ju ka siju bala. Nyan ka hék. Tapi lôn rasa ulôn droeneuh ulôn buet Quran. Buet Quran. Pajan-pajan lewat dia buka Quran. Baca ka hana dia, saboh ayat mantong ju. Kadang-kadang saboh ayat. Singoh saboh ayat, lusa saboh ayat. Ha? Asai na neukheun, na 3600, apa? Uroe. 3600. Ha, 3666 ayat. Takali uroe 6000 nyan padum uroe? Ha? Itu 360 uroe. Padum thon ban nyoe 6000? 20 thon. Baca siti beungoh saboh ayat. Yasin, sadaqallahul azim. Nah. Ingat, wal Qur'anil Hakim, sadaqallahul azim. Nah, ban. Betul lagèe nyan, jangan pikir. Di sidama 6666 huruf, idong ka tamat Quran. Mam nyan hana mulai, nah. Hana. Hana. Cuba meunyoe tem keu meusti siuroe, siôn. Berarti 9 uroe ka siju. Siôn siuroe, 9 uroe siju. Sibuleuen. Sibuleuen lhèe ju. Nah, sibuleuen lhèe ju. Cuma 30 ju. Padum uroe? Nyan. Sibuleuen lhèe ju. Berarti lhèe, 10 buleuen. Nah, 10 buleuen dia ka tamat, banyak siuroe siôn. Nah, siuroe siôn. 10 buleuen ka na tanyoe tamat Quran, sigoe tamat. Nah, sie yue aneuk kaméng saboh. Habéh. Nah, ka tamat Quran. Nyoe mah hana boleh-boleh, boleh nama. Ka. Nyan tanda. Tanda geutanyoe untuk apabila hana tateumé watèe kalon, karena ghubarun, karena langèt ka tutôp deungon awan, maka kalon deungon keubiasaan nyang takeureujakan lé. Ha. Maka barang siapa lupa, luput atasnya suatu fardu sebab uzur atau tiada, niscaya wajib atasnya mengqadha dia dengan segera. Ya, segera, segera qadha. Tinggai peureulèe seumayang, tinggai karena uzur. Ataupun kon uzur, tatinggai sengaja. Nyan segera geutanyoe taqadhakan seumayang nyan segera. Meunyoe uzur hana segera. Tapi meunyoe tasengaja tinggai, sengaja tapeu-uzur droe teuh, ha, sengaja hana seumayang, nyan untuk mengqadhakan seumayang nyoe segera. Ban jaga nyang suboh, biasa suboh na. Ban jaga suboh nyoe ka teubiet mata uroe. Ha? Ka teubiet. Nyan kon sengaja tatinggai. Tapi apabila tasengaja peuteubiet mata uroe nyan segera qadha. Begitu nyan cok laju nyan. Ha, dapat peunoh ka jaga, watèe suboh ka jaga. Nyan dah ilom. Buat jaga ka teubiet mata uroe. Nyan kira peuteubiet sengaja keu nyan. Karena ka jaga bunoe-bunoe. Hana tamuda. Nah, nyan segera diqadhakan sembahyang nyang tinggai nyan, nyang geupeugah deungon faur. Faur segera melaksanakan sembahyang nyang tinggai. Nah, jadi, mantong.